Shalom. Selamat ari Minggu ma di hita saluhutna. Parhalado HKBP Jalan Lurah Cimahi pasahathon tu sude ruas na marminggu di tingki on, suang songon i na mengikuti ibadah live streaming di bagasta be. Horas jala selamat beribadah ma di hita saluhutna. Tabuka ma masuk, marende ma hita sian Ende Huria nomor 17, ayat 1 dohot ayat 2. Raja na tumimbo, sigomgomi hami, jalo ma pujian nami. Denggan ni basam do pangoluhon hami, atik pe mardosa hami. Sai boi pargogo hami mangendehon, sangap i Ho Tuhan. Sai dipuji langit jadi-jadianmu, saluhut pambahenanmu. Parsinondang bolon na marpamungguri, Ho Tuhan do dipuji. Bulan i bintang pe udupi dujina, dohot sinondangna. Marhite-hite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia na tumompa langit dohot tano on. Amen. Parangehon hamu ma na tama di Tuhan i, marguru tu sandok lomo ni rohana, marparbuehon parbue marhite-hite saluhut ulaon na denggan. Oloi hamu ma Jahowa marhite-hite las ni roha, ro be ma hamu tu jolona marhite-hite olop-olop. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata parasi roha jala na bonar, mauliate hudok hami, ala dipabinsar Ho tu hami barita na uli, na manondangi rohanami. Ai ala ni i umbahen hutanda hami Ho dohot lomo ni roham. Dipangido rohanami, naeng mangulahon lomo ni roham hami saleleng di ngolu on, jala naeng martua hami bahenonmu. Sai parbadiai ma rohanami marhite-hite Tondim, jala pargogoi ma hami mangorom hisap-hisap dohot manggotaphon roha portibi on. Sai palas ma rohanami mangoloi Ho, ala ni Anakmu, Tuhan Jesus Kristus, Tuhannami. Amen. Tapuji Tuhanta, marende hita sian Ende Huria nomor 697, ayat 1 dohot ayat 2. Ditangihon hamu ma patik ni Debata, i ma sian patik parjolo sahat tu patik pasapuluhon. Patik parjolo. Ahu do Jahowa Debatam, ninna Debatanta, ndang jadi marangkup Ahu bahenonmu Debatam. Patik paduahon. Ndang jadi ganaonmu jala ndang jadi sumanonmu, manang aha di banua ginjang dohot na di banua tonga on, ro di na di bagasan aek na di toru ni tano, ianggo tung gabe sisombaon manang sioloan. Patik patoluhon. Ndang jadi dohonon goar ni Debata, ianggo so ture dalanna, ai hona uhumna do sogot angka na marsineang di goarna. Patik paopathon. Ingot hamu ma pabadiahon ari Minggu i, di na onom ari ma ula hamu nasa siulaonmu. Alai anggo ari papituhon i, ari paradianan ni Jahowa Debatam do i. Ndang jadi ho mangula anggo di na sadari i, manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahilahi, manang naposom boruboru, ro di pinahanmu, ro di isi ni huta ni halak pe na mangebati hutam. Ai di na onom ari do ditompa Debata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina. Dung i maradian do Ibana di ari papituhon i, dibahen i do umbahen na dipasupasu Debata Jahowa ari paradiananna i jala diparbadiai. Patik palimahon. Ingot, ingkon pasangaponmu do natorasmu, asa martua ho, jala leleng mangolu di tano na nilehon ni Jahowa Debatam di ho. Patik paonomhon. Unang ho mamunu. Patik papituhon. Unang ho mangalangkup. Patik paualuhon. Unang ho manangko. Patik pasiahon. Unang ho olo mangkatindangkon hata na so tutu maralohon dongan jolma. Patik pasampuluhon. Ndang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu. Ndang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu. Manang naposona baoa, manang naposona boruboru, manang lombuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Boha do pandok ni Debata taringot tu patik na sampulu i? On do. Ahu do Jahowa Debatam, ninna Debatanta, pargogo na so hatudosan jala parrimas. Siluluhon dosa ni amaama tu pinomparna, ro di sundut patoluhon ro di sundut paopathon, pinompar ni angka na marsogo roha di Ahu. Alai asi do rohangku di angka na marriburibu, angka na marholong ni roha di Ahu, na so mangalaosi patikki. I ma sahatna, antong rap mangido gogo ma hita, laho mangulahon patikna i. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Tapuji Tuhanta, marende hita sian Ende Huria nomor 222, ayat 1 dohot ayat 2. Tatopoti ma dosanta di adopan ni Debata, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, na badia jala na bonar, parasi jala partalup ni roha, jala na basar do Ho. Sai marpangulahi ma roham mida hami. Dibahen i, sai sesa ma sude dosanami. Ndang adong na hupangasahon hami dungkon ni asi ni roham. Hatigoran na pinatupa ni Anakmu do na hupangasahon hami tu jolom. Dibahen i pasonang jala apuli ma hami angka na hinongkop ni Tuhan Jesus Kristus, Tuhannami. Amen. Tabege ma bagabaga ni Debata, taringot tu hasesaan ni dosanta. Ala ni pangalaosionta do umbahen tartullang Kristus, jala binahen ni hajahatonta do Ibana mabuga. Ampe tu Ibana pinsangpinsang parhitean ni hasonanganta, jala binahen ni bugangna malum hita hilala. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amen. Tapuji Tuhanta, marende hita sian Ende Huria nomor 190, ayat 1 dohot ayat 2. Tabege ma hata ni Debata. Turpuk epistel di minggunta sadari on, i ma na nienet sian Poda bindu 1, ayat 29 sahat tu 33. Tajaha ma marsikap sorin. Ala naung hinagigihon nasida parbinotoan, jala ndang dipillit biar mida Jahowa, Jadi, ingkon panganonnasida parbue ni dalannasida, jala habutongkononna sangkapsangkap ni rohana sandiri. Alai manang ise na manangihon Ahu, marsonangsonang ma ibana maringanan, jala sonang rohana maradophon hagodoron dohot jea. Songon i ma sahatna. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata, jala na umpeopsa. Amen. Marende hita Sian Ende Huria nomor 698, ayat 1, huhut jongjong ma hita. Tahatindangkon ma hata haporseaonta i, songon na hinatindangkon ni donganta sahat haporseaon di sandok portibi on. Rap ma hita mandok: Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Porbadia andorang so habubuhan. I do Tuhanta, na tumaon na bernit di panguhuman ni si Latus, na mate tarpajal do Ibana di hau pinorsilang, na tuat tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul tu siamun ni Debata Jahowa, Amana i pargogo na so hatudosan i. Disi ma Ibana paima mulak sogot tu tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amin. Tabege ma tingting na masa dohot na naeng sipamasaonta di tongatonga ni hurianta di bagasan minggu on. Syalom. Tabege ma tingting di tongatonga ni hurianta sadari on, di Minggu 15 dung Trinitatis, 12 September 2021. Parjolo 2.1, Sermon Parhalado. Sermon Parhalado pada hari Selasa, 14 September 2021, masuk pukul 17.00 WIB. 2.2, Pelayan Firman. Pada hari ini, Minggu 12 September 2021, pelayan firman dalam minggu siang adalah Bapak Pendeta Patar P. Pakpahan, S.Th., Pendeta Resort HKBP Bandung Barat. Kiranya firman yang disampaikan dapat meningkatkan iman percaya kita. Selamat melayani di amang pandita nami. Na patoluhon, marturia. 3.2, persembahan bulanan. Pada hari ini, Minggu 12 September 2021, dalam setiap kebaktian, kita akan mengumpulkan persembahan bulanan untuk bulan September 2021. Mari kita memberikan yang terbaik guna pekerjaan dan pelayanan di gereja kita. Bagian yang keempat, bagian yang kelima, pemberitahuan. 5.1, jemaat yang baru. Terhitung mulai hari ini, Minggu 12 September 2021, menjadi jemaat baru atau ruas na tamba, keluarga Lucius Joel Saruksuk, Inang Yani Tiria Rosalina boru Silaban, yang datang dari Gereja HKBP Sipeapea, Resort Sipeapea, Distrik 9 Sibolga, saat ini berdomisili di Cipatat, masuk wilayah WEK 6. 5.2, pemberkatan nikah, warta yang kedua. Atas kasih karunia Tuhan Yesus akan menerima pemberkatan nikah Saudari Gilbert Junior Sihombing, putra dari Bapak L. Sihombing almarhum, Ibu Ida Rosmauli boru Silalahi yang beralamat di Jalan Terusan, Jalan Jakarta, Kampung Hantap, anggota Jemaat HKBP Resort Bandung Timur, dengan Saudari Yosepin boru Pakpahan, putri dari Bapak Insinyur Ulises P. Pakpahan, Ibu Listen boru Napitupulu, yang beralamat di Jalan Pondok Mutiara 5, garis miring nomor 9 Cimahi, anggota Jemaat HKBP Jalan Lurah, Resort Cimahi, masuk week 4. Rencana pemberkatan nikah pada hari Jumat, 17 September 2021, pukul 08.30 WIB di HKBP Bandung Timur, Resort Bandung Timur. 5.3, pemberkatan nikah, warta pertama. Atas kasih karunia Tuhan Yesus akan menerima pemberkatan nikah Saudara Daniel Marudut Tambunan, ST, putra dari Bapak Insinyur Anggiat Tambunan, Ibu Doktoranda Tiurlan boru Simatupang, yang beralamat di Jalan Dayang Sumbi Dalam nomor 28, RT 0405, Sangkuriang, anggota Jemaat HKBP Jalan Lurah Cimahi, Resort Cimahi, wilayah week 5, dengan Saudari Tiara Natalia Medah, SE, putri dari Bapak Fritz Salmon Medah almarhum, Ibu Ni Wayan Murtini, yang beralamat di Jalan Pulau Riau nomor 59, Asrama Polisi, Sanglah, Denpasar, anggota Jemaat Gereja Protestan di Indonesia Bagian Barat atau GPIB Maranatha, Denpasar. Rencana pemberkatan nikah pada hari Sabtu, 2 Oktober 2021, pukul 08.30 WIB di HKBP Jalan Lurah, Cimahi. 5.4, Pesta Perak atau 25 tahun HKBP Distrik 18 Jabartengdiy. Sesuai dengan surat edaran dari distrik mengenai pelaksanaan Ephorus Time dan perayaan Pesta Perak HKBP Distrik 18 Jabartengdiy yang semula dijadwalkan 11-12 September 2021 diundur menjadi 27 sampai 28 November 2021. 5.5. Sie Pendidikan. Dewan Diakonia bersama dengan Sie Pendidikan atau PAK gereja kita telah mengadakan rapat koordinasi, menghasilkan beberapa keputusan sebagai berikut. Penambahan guru PAK sebanyak dua orang untuk SD, dua orang untuk SMP. Oleh karena itu, dimohon kepada amang inang yang bersedia untuk ikut melayani menjadi guru PAK dan menghubungi Ketua Sie Pendidikan, yaitu Nyonya Sintua J. Hutabarat, R. boru Sitompul. Murid-murid PAK wajib mendaftar ulang dengan mengisi formulir yang sudah disediakan oleh Ketua Sie Pendidikan dan mengembalikan ke kantor gereja melalui TU pada jam kerja. Pengambilan formulir mulai hari ini tanggal 12 sampai 16 September 2021 dan batas pengembalian sampai tanggal 17 September 2021. Guru PAK mengadakan pertemuan dengan orang tua murid yang rencananya akan diadakan, yaitu hari tanggal Jumat 17 September 2021, waktu pukul 14.00 WIB sampai dengan selesai, tempat gedung sekolah minggu. Undangan akan disampaikan kepada orang tua melalui warta gereja dan WA grup week masing-masing, supaya dibuat SK kepada guru-guru PAK untuk tahun ajaran 2021 sampai 2022. 5.6, pesan atau tona rapat pendeta Distrik 18 Jabartengdiy. Gereja kita menerima pesan atau tona rapat pendeta Distrik 18 Jabartengdiy yang akan dibacakan setelah pembacaan warta ini. 5.7, izin pendeta resort. Sehubungan dengan meninggalnya, yaitu Nyonya Sintua Sibarani atau Inang boru Hutapea atau Ompu Rafael boru, ya, ibu mertua dari Amang Pendeta Hasian BMS Purba, STH, dan juga Nyonya Purba, Inang boru Simanjuntak atau Ompu Rahel boru, ibu dari Bapak Pendeta Hasian BMS Purba. Jadi ibu mertua dari amang pendeta kita dan ibu dari pendeta kita berbarengan meninggalnya, ya. Sehingga keluarga pendeta resort izin pulang ke Bona Pasogit. Kiranya Tuhan memberkati perjalanan berangkat dan kembali ke Cimahi. Kita doakanlah pendeta kita, belum sampai, perjalanan masih di Pekanbaru tadi ya. 5.8, jadwal ibadah Minggu, 19 September 2021, pukul 07.30, WEG 4, 6, dan 9. Pukul 10.30, WEG 1, 7, dan 8. Pukul 16.30, WEG 2, 3, dan 5. Sekarang saya akan membacakan pesan atau tona Rapat Pendeta Distrik 18 Jabar Tengdie. Pesan Rapat Pendeta HKBP Distrik 18 Jabar Tengdie nomor 125/D.18/9/2021. Kepada yang terhormat seluruh jemaat HKBP Distrik 18 Jabar Tengdie dengan perantaraan pendeta resort atau pimpinan jemaat di tempat masing-masing. Kasih karunia dan damai sejahtera dari Allah Bapa dan dari Anak-Nya Tuhan Yesus Kristus dan dari Roh Kudus yang memberkati saudara-saudara. Amin. Segala pujian dan syukur kita panjatkan bagi Allah, karena meski di tengah pandemi COVID-19, Rapat Pendeta HKBP Distrik 18 Jabar Tengdie dapat berjalan dengan baik, yang dilaksanakan pada hari Selasa sampai Kamis, tanggal 7 sampai 9 September 2021, dan yang menjadi tuan rumah adalah HKBP Tasikmalaya. Sebagaimana tema dan subtema Rapat Pendeta Hatopan, Rapat Pendeta Distrik dilaksanakan dengan tema, "Sungguh Tuhan itu keselamatan, karena Ia kekuatan dan mazmurku. Aku percaya dengan tidak gemetar." Yesaya 12 ayat 2, dan subtema, Pendeta HKBP bersama bergantung pada Tuhan dan saling membantu pada masa COVID-19. Rapat dipimpin oleh Praeses HKBP Distrik 18 Jabar Tengdie, Pendeta Pahala Sitorus, dan dihadiri 55 orang pendeta dan tiga orang calon pendeta. Pendeta Dr. Robinson Butarbutar yang adalah Ketua Rapat Pendeta HKBP dan juga Ompui Ephorus HKBP hadir secara virtual. Peserta rapat sungguh sangat bersyukur pada Tuhan atas kasih dan pemeliharaannya bagi gereja, mampu melewati masa pandemi COVID-19 yang masih terjadi sampai saat ini. Peserta rapat juga merasakan kenyamanan atas terlaksananya rapat pendeta tersebut, walaupun rapat tersebut diselenggarakan di Tasikmalaya yang merupakan kota santri. Sungguh suatu kehormatan bagi peserta rapat atas kehadiran pemerintah daerah beserta Muspida yang membangun terwujudnya kerja sama dan toleransi antar umat beragama. Di bawah terang tema dan subtema, peserta rapat sungguh-sungguh menggumuli isu-isu teologi di tengah-tengah pandemi COVID-19 saat ini yang sangat mempengaruhi kehidupan warga jemaat dan pelayanan gereja. Demikian juga pesan-pesan khotbah, ceramah, dan aspirasi peserta rapat yang meneguhkan dan meyakinkan semua pelayan dan jemaat HKBP memperlengkapi dan meningkatkan tugas panggilan untuk melayani dengan segala upaya yang efektif, tepat, dan optimal sesuai keadaan jemaat masing-masing, baik dengan menggunakan teknologi digitalisasi dan internetisasi, streaming, Zoom meeting, dan lain-lain. Berdasarkan pada firman Tuhan, konfesi, agenda, RPP, aturan peraturan, buku ende dan buku nyanyian HKBP sebagai warisan teologi HKBP. Selain itu, peserta rapat juga merumuskan berbagai keseragaman pelayanan di HKBP Distrik 18 Jabar Tenggie, meningkatkan keaktifan kepesertaan pendeta dalam program Tumpak Liat atau Tumpak Liat Pandita atau TLP. Kiranya Tuhan kita Yesus Kristus, Raja Gereja, memberkati seluruh warga jemaat dan para pelayannya supaya lebih siap dan berbenah diri untuk melayani dengan kondisi pandemi COVID-19 saat ini. Teriring salam sehat dan doa, Tasikmalaya, 9 September 2021, Praeses HKBP Distrik 18 Jabar Tenggie, Pendeta Pahala Sitorus, S.Th. Songon i ma tingting di tonga-tonga ni hurianta, Tuhan memberkati. Shalom. Tapuji Tuhanta, marende hita sian Ende Huria nomor 232, mamungka sian ayat 1 huhut papungu pelean na parjolo. Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma na mangaramoti angka ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Di hamu angka dongan sahaporseaon di Tuhanta Jesus Kristus, barita las ni roha sian hata ni Debata na gabe pasupasu di hita di Minggu pa-15-hon dung Trinitatis, dienet do sian Evangelium ni si Markus, bindu 8, mamungka sian ayat 31 ro di ayat 38. Songon on ma didok disi. Jadi dipungka ma mangajari nasida. Ia Anak ni jolma i ingkon godang do sitahononna. Ingkon bolongkonon ni angka sintua dohot malim dohot siboto surat do ibana. Laos pusaonna do. Dung i mulak mangolu do di ari patoluhon. Patar do dipaboa hata i. Alai diarahon si Petrus ma ibana. Disolsoli ma ibana. Alai umusor ma anggo ibana. Dipanotnoti ma angka siseanna i. Dipinsang ma si Petrus, ninna ma: Laho ma ne ho, bolis, sian lambungkon, ai ndang na diparrohahon ho na di Debata, angka na di jolma do. Laos dijou ma natorop i rap dohot siseanna. Didok ma tu nasida: Nasa na giot mangihuthon Ahu, disoadahon ma dirina. Dituhuk ma silang na tu ibana i, diihuthon ma Ahu. Ai na naeng paluahon hosana, mangago hosa do. Alai na agoon hosa ala ni Ahu dohot ala ni barita na uli i, i do na paluahonsa. Ai aha ma antong gunana di jolma nang liat portibi on diomo, anggo mago do hosana? Asa molo adong na maila ala ni Ahu manang ala ni hatangki pe maradophon bangso pangalangkup jala pardosa on, laos maila do Anak ni jolma i sogot manghatindanghon i di na ro Ibana di bagasan hasangapon ni Amana rap dohot surusuruan angka na badia i. I ma sahatna. Andorang so hupatorang, hupatangkas, asa lam tangkas, ia ahu Pandita Patar Polinando Pakpahan, sarjana teologia. Inanta Pandita Elisabeth Groen Riris Silaen, S.Th. Di jolo nasida saonari. Dakdanak di hami tolu, siangkangan nunga muli tu marga Napitupulu. I ma boru nami siangkangan, nomor 2 baoa, nomor 3 boruboru. Sada di Pematang Siantar siangkangan nami, hela nami, si nomor 2 di Jawa Timur, si nomor 3 di Jawa Tengah. Hami ma dison, di Jawa Barat. Jadi pahompu ndang adong dope. Tatangiangkon ma asa adong pahompu. I ma saotik panandaon nami tu hita. Hamu angka dongan sahaporseaon di Tuhanta Jesus Kristus, ganup dungo hita di na modom hita saborngin manipat. Dung i tarsunggul hita, martangiang hita. Dung sidung martangiang, na adong di rohanta, na adong di pingkiranta, na adong di pangkilalaanta, naeng ma di ngolunta angka na uli na denggan ma dapot hita di bagasan sadari on. Jadi ganup dungo hita, tarsunggul hita, ndang adong nanggo sada sian hita na adong di rohana, na adong di pingkiranna angka na so uli. Angka na uli do, angka na denggan. Ya, jala gabe sada hasomalan di hita. I do mambaen molo adong barita-barita las ni roha, mansai tabo pangkilalaanta. Ya, mansai tabo parbinegeanta mambege i. I do mambaen hita jotjot do ndang adong rade mambege barita na so denggan. Ya, mambege barita parungkilon, mambege barita arsak. Ya. Ndang pola tusi talehon rohanta. Ala nunga di rohanta i angka na uli, angka na denggan. Songon i do amang inang nang di angka naung mangihuthon Tuhanta Jesus Kristus di tingki i. Nunga diilala nasida angka na uli, angka na denggan dijalo nasida sian Tuhanta Jesus Kristus. Adong na pampang boi mardalan. Adong na mapitung boi marnida. Adong na marsahit boi malum. Ragam nunga dijalo nasida umbahen dipaihutihut nasida Tuhanta Jesus Kristus. Ala di pangkilalaan nasida, di pingkiran nasida, on ma pinaihutihut i ma Tuhanta Jesus Kristus on. Ala, ya, nunga mereka merasa nikmati. Ya, ya. Nunga rap mangan dohot Jesus. Ya. Jadi di pingkiran nasida, bah, on ma pangkirimon tu joloan on, sandok las ni roha, sandok, ya, sonang ni roha ma na paihutihut Jesus on. Pola na parpudi mansai antus, mansai tabo, ya, dapot nasida di roha nasida paihutihut Jesus on. Di na disungkun Jesus nasida, ise ma ahu? Ragam alus, ada mandok si Johannes, si Elia, si Elisa. Alai didok si Petrus ma, ho do Mesias i. Ro Tuhanta Jesus mandok, ndang ho na mandok i, ndang sian roham, ndang sian pingkiranmu. Alai Debata do sian asi ni rohana paloashon ho mandok ahu Mesias. Laos singkop ma pangkilalaan ni angka siseanna, angka sude na mangihuthon ibana, on ma Juru Selamat, on ma Mesias, las ma rohanta tu joloan on, angka na sonang, angka las ni roha ma na adong di pingkiran nasida. Hape hamu angka dongan, tompu ma didok Jesus tu nasida, ia Anak ni jolma i, ia Mesias i, ia Jesus, ia ahu na dipaihutihut hamu i. Ingkon pusahon ni, ingkon bolongkonon ni. Angka siboto surat, angka imam-imam, ahli Taurat, angka natuatua. Jala laos mate. Hamu angka dongan, tarsonggot sude. Tarsonggot angka siseanna. Bah, dipaihutihut, hape tompu ingkon pusahon, ingkon bolongkonon, ingkon mate ibana. Harapan yang begitu indah ketika mengikut Yesus, tiba-tiba digotap sian pingkiran nasida, sian roha nasida. Suatu hal yang menyakitkan, inang amang, ya. Ketika kita menyekolahkan anak kita, putri kita, tiba-tiba, tak, habis, tarbege barita. Ya. Tarbege barita, ya. Na mansai hansit di pangkilalaanta, di rohanta. Ya. Songon i ma pangkilalaan ni angka siseanna i. Harapan begitu indahnya, tiba-tiba katakan Yesus dia akan mati. Jala hamamatena pe ndang na songon i. Dipusa do. Ya, disiksa, dimusnahkan oleh bangsanya sendiri. Ro ma si Petrus mandok, Petrus, ya, ro ma si Petrus. Ditarik si Petrus ma Jesus. Ya. Amang inang, somal do hita kan, wah, molo adong hata na songon na so tabo tabege, Ya, pasti do tadok, ai dia do, ya. Sai didokkon ho do hatam, manyegai punguan do. Petrus begitu, dia tarik Yesus. Bagaimana nih kau nih? Ya, bagaimana kau nih? Yesus, bagaimana kau nih? Ya, dia tarik, bagaimana kamu nih? Orang sudah enak mendengar, orang sudah menikmati apa yang kau lakukan. Ai sursar ma punguanta on da tongkin nai. Marlaon ma jolma on da. Ai boha do ho? Ya. Ingkon na tabo-tabo i ma patubegehon da. Ya, na lambok-lambok i. Ya, unang idok ho dipusa ho, dipamate ho, unang i ninna. Ya, ai boha do ho? Ai marlaon ma jolma on da. Ya. Petrus sangat ekstrim, dia tarik Yesus, dia marah, dia katakan. Kemarahannya dia katakan, jungkat ni rohana, sogo ni rohana, taringot tu hata ni na didok Jesus. Ya. Boasa idokkon ho songon i, ya? Yesus, ya, sangat terus terang. Patar do didok Jesus bahwa Anak Manusia itu akan menderita dan mati dan bangkit. Alai hita jolma, itu sebabnya amang inang sering kita mengikut Yesus, perlu kita pertanyakan kembali. Mengapa sebenarnya kita mengikut Yesus? Ya, mengapa kita sebenarnya mengikut Yesus? Itu sebabnya sampai hari ini banyak orang mudah sekali meninggalkan Yesus, apalagi kaum muda sekarang, ya, bertanya tentang, ya, Tritunggal, Trinitatis. Ya, itu persoalan sampai hari ini. Ya. Ai sinungkun do pandita i, boasa adong Trinitatis, Tritunggal, maka saya tinggalkan rupanya. Ya. Karena apa? Ai hita saat tu tingki on amang inang sai didokkon do kafir. Ya. Karena dikatakan kita ini mengikuti, ya, yang kita ciptakan Yesus menjadi Tuhan, maka kita dikatakan kafir. Ya. Ya, karena itu sangat menderita, sangat tersiksa. Maka sebenarnya amang inang, ini catatan bagi kita, sangat mudah sebenarnya, ya, untuk membicarakan Tritunggal kepada orang-orang, dan tugas kita untuk bersaksi tentang Yesus, ya, untuk menyampaikan berita Injil di tengah-tengah masyarakat sekarang ini sangat mudah. Ya, tentang Tritunggal. Ya. Ya. Ini catatan amang. Bah, ya. Ada tiga yang sangat mudah kita mau bersaksi tentang Yesus kepada orang banyak yang berbeda agamanya dengan yang telah, supaya memahami tentang Tritunggal. Parjolo, unang dilului hamu perbedaan. Jangan cari perbedaan, tetapi carilah persamaan. Ya. Cari persamaan. Dia ma persamaannya. Pertanyaan, apakah saudara percaya kepada Allah? Sungkun hamu ma tu sude agama. Baik Muslim, baik agama lain. Apakah saudara percaya kepada Allah? Aha ma alusna amang inang? Pasti saya percaya kepada Allah. Yang kedua, apakah kau percaya bahwa Allah yang kau percaya itu baginya tiada yang mustahil? Boha alusna? Pasti saya percaya bahwa Allah saya tiada yang mustahil baginya. Yang ketiga, kalau begitu, mengapa kau tidak percaya Allah yang mustahil itu mau jadi manusia? Mengapa kau tidak percaya bahwa Allah yang mustahil itu mau mati? Ba lomo na isi. Naeng mate imana, naeng tarsilang, naeng tersiksa, lomona isi. Karena bagi dia tiada yang mustahil. Bagaimana kita mau bisa pikirkan Allah mati? Boi tapingkiri, namanya pun dia Allah yang mustahil. Ya, bagi dia tiada. Lomona isi. Naeng gabe bangku imana, naeng gabe gareja, naeng lomona isi. Karena bagi dia tiada yang mustahil, jadi mudah ja, amang inang. Paling mudah. Tentang Tritunggal itu. I do umbaen dison dipertanyakan. Itu sebabnya Yesus katakan, sude jo imana. Ro, som, koum sude. Ya. Aha ma hata ni Jesus? Enyahlah kau iblis. I do, amang. Ya, i do, mansai tangkas. Ya, ujam, ya, amang, tita. Mansai tangkas didok, ya. Tu si Petrus, tu sude, ya. Didok mansai tangkas, didok songon on, ya. Tu si Petrus. Laho ma ne ho bolis sian lambungkon. Amang inang, di minggu ke-15 ini setelah Trinitatis, dengan tema berkhidmat dalam Yesus, marhabisuhon di basa Indonesia. Boha, asa marhabisuhon hita kepada Yesus. Pertama, Tuhan menghilangkan, melenyapkan iblis dari diri kita. Ndang tarbaen ahu mamingkiri berkhidmat, berpikir di dalam Yesus ketika iblis berkuasa dalam diriku. Ndang mampu i. Ya. Kita tidak mampu berpikir tentang Allah, tentang Yesus, tentang Roh Kudus, kalau kuasa kegelapan, kuasa dunia, kuasa iblis menguasai kita. Ndang tarbaen hita. I do umbaen didok Jesus, laho ma ne sibolis. Anugerah berkat pada hari ini, minggu ini, amang, di minggu itu, bahwa di dalam diri kita telah dilenyapkan kuasa kegelapan, telah dilenyapkan kuasa iblis, telah dilenyapkan kuasa dunia ini. Kita telah ditransformasikan menjadi manusia baru, manusia yang memiliki pikiran tentang apa artinya penderitaan yang dilakukan oleh Allah di dalam diri Yesus Kristus. Selama iblis berkuasa di dalam diri kita, selama kuasa dunia berpikir dalam diri kita, kita tidak mengerti, kita tidak memahami apa tindakan perbuatan yang dilakukan Allah tentang kehidupan kita. Ndang tarbaen hita, amang. I do umbaen na parjolo, supaya kita berkhidmat dalam Kristus, iblis, kuasa kegelapan itu harus dilenyapkan. Ini menjadi anugerah bagi kita. Ya, kita sendiri tidak mampu melenyapkannya. Hanya Allah lah di dalam diri Yesus Kristus yang mampu. I do umbaen lenyap. Ya, enyahlah kau. Nah, ya. Didok, laho ma ne ho, bolis. Saudara, ketika itu lenyap, Yesus membawa kita menjadi manusia yang transformasi, manusia yang baru, berpikir yang baru. Ya. Maka ketika kita pada saat ini, amang inang, menghadapi pandemi COVID-19, kita yang telah transformasi menjadi manusia baru yang berpikir tentang Allah yang melakukan penderitaan untuk keselamatan kita di dalam diri Yesus Kristus bersama dengan kuasa Roh Kudus, maka kita melihat pandemi COVID-19 ini, di mana kita tahu World Health Organization mengatakan dia bukan lagi pandemik ke depannya, tetapi endemik, amang. Ya. Kita udah dengar itu. Jadi, ndang be pandemik tongkin nai, endemik. Taboto do, molo nga endemik di mana, berarti dia bersama-sama dengan kita hidup. Ya. Maka ketika dia bersama-sama dengan hidup, kita perlu ditransformasi tentang hidup. Bagaimana di tengah-tengah vaksin 19. I do umbaen kita udah mulai transformasi ta, amang. Hidup kita memakai masker. Ya. Jadi kalau endemik nanti semakin zaman, semakin zaman, mungkin suatu saat, ya, anak cucu kita bukan lagi pakai masker, tetapi udah pakai pakaian astronot. I do, Amang. Mungkin udah pakai pakaian astronot. Karena virus terus berkembang menjadi endemik dia. Ndang adong be abit songon on annon. Mungkin rindu anak kita na, ia tatai pe abit na rara i nang. Eh, songon dia do abit na rara i ninna. Sahat sonari kan bereng hamu ma, sungkun hamu ma, ya, dakdanak sonari, ya, ai iboto ho do minyak lampu, apa itu minyak lampu ninna. Ndang iboto be, apa itu minyak lampu ya ninna. Tongkin nai bensin pe ndang iboto, ala nga Pertalite. Ya. Jadi hidup kita ditransformasi Yesus melalui melenyapkan kuasa kegelapan di dalam pikiran kita, di dalam, ya, yang selama ini kita berpikir ketika kita bangun dari tempat tidur, kita berpikir yang indah-indah, yang baik menurut kita. Tetapi sekarang ditransformasi kita, bahwa kita mau berpikir tentang hal-hal yang baik, bagaimana itu berkehendak untuk Tuhan, bukan untuk diri saya. Tetapi berkehendak untuk Tuhan. Jadi saleleng on kita dungo, kita berpikir untuk keuntungan untuk diri kita. Sekarang diperbarui bahwa saya melakukan yang baik, ya, berpikir yang baik, bagaimana itu betul-betul itu berkehendak untuk Tuhan, bukan untuk keuntungan saya. On ma orang yang berkhidmat di dalam Kristus, on ma na marhabisukon di dalam Kristus, ya, yang tidak lagi dikuasai oleh iblis. Songon dia ma i. Di pandemi COVID-19 on, i ma melihat bahwa pandemi COVID-19 ini bukan arena untuk bersungut-sungut, bukan arena untuk mengeluh, ya. Bukan untuk arena, ya, tidak memberikan persembahan. Ya. Bukan untuk arena untuk berbicara tentang kerugian-kerugian. Ndang be. Ya. Ya. Ndang be. Jadi jangan, godang do ruas sonari dipake do pandemi COVID-19. Ah, boha do amang sintua nami. Ai holan keluhanna diatai. Ya, holan arsakna diatai. Jadi kesempatan untuk tidak melakukan apa yang dikehendaki Tuhan. Ya. Satu titik air saja. Seperti orang yang sedang berjalan di gurun pasir, membutuhkan satu titik air saja. Begitu kita berpikir, amang. Ya. Ini yang dilakukan. I do umbahen, enyah ho iblis. Siapa yang mau mengikut aku? Dituhuk ma silangna. Ini sekarang adalah salib kita, amang, pandemi COVID-19 ini. Kita mau melihat ini salib kita. Bukan hukuman, tetapi menjadi suatu salib bagi kita untuk berkarya untuk Tuhan. Aduh. Bagaimana kita di tengah-tengah kesulitan ini, di tengah-tengah sakit saya, ya. Kan begitu, amang. Songon si Job, bereng hamu ma. Ketika dia sakit, ya, teman-temannya bicara-bicara, ah, sirabut do sude hamu, ai martangiang ma hita ninna. Gak usahlah mengeluh, unang keluhanna. Imana manangiangkon donganna i. Ya. Dia tidak mau berbicara tentang keluhan-keluhan dia, tetapi dia bicara, ah, lomo ni Tuhan i ma i. Martangiang ma hita. Ya. Dia tidak bicara, ya. Tidak bicara keluhan. On do naeng tapatudu, amang. I do umbahen dengan salibmu, ya. Pandemi ke-19 ini adalah salib kita. Dengan salib ini kita mau berkarya, berpikir ke depan, ya, punya hikmat. Ya. Bagaimana saya betul-betul berkarya sekecil apapun. Ya. Ini bukan saya bicarakan untuk bersungut-sungut itu ya. Yang bersungut. Kedua, amang, ya, bahwa dengan pandemi COVID-19 ini, kita, ya, mau betul-betul melakukan segala sesuatu yang melebihi apa yang kita pikirkan. Apa itu? Ya. Kita mau melakukan hal-hal yang tidak biasa, tetapi mau melakukan hal-hal yang luar biasa. Ya. Itu yang mau kita lakukan. On ma bersama dengan Yesus. Inilah yang mau tuh Yesus, ya. Dia ma hal-hal yang luar biasa, amang. Ya. Ndang hal luar biasa, amang, inang, kalau ketika kau mau mempergunakan masker, mangirim hamu. Kan sungguh luar biasa kita memakai masker, amang, satu hari dalam kehidupan kita ini. Sangat luar biasa itu. Bukan hal yang mudah itu, amang, memakai masker, kan? Itu. Tanpa sadar hita, ah, gabe aha do on, enak. Suatu hal luar biasa. Ini suatu hal ndang luar biasa, amang. Mangan hita saleleng on holan cuci tangan songon i. Hape sonari ingkon marsabun. Suatu luar biasa ini. Hita ma jo. Sebelum Covid-19 on, boha do hita cuci tangan? Olo-olo ndang marcuci tangan. Ya. Saat martangiang amanta i, ai tole ma. Iallang torus. Molo sonari, cuci tangan dulu pakai sabun. Gitu kan. Kan luar biasa, amang. Ya, jaga jarakmu. Beh, na jolo, kan inang kan pajumpang dohot dongan, kecup sini, kecup sana, kiri kanan. Sonari ndang boi be. Beh, irimpu, bah, na marmusuan do hita. Kan luar biasa. Ndang luar biasa, amang. Bereng ma. Kebaktian sonari pakai live streaming di jabu. Ndang luar biasa on. Sai diihuthon dongan ma i di jabu imana sonari. Olo-olo kesempatan muse on kan. Ya, bahaya kan. Gabe kesempatan, ya, i di marminggu do, marminggu ninna. Hape ndang marminggu. Molo marminggu imana di jabu, pasti nangkin martapian imana, marabit songon tu gareja. Pasti do i. I do. Kalau dia bergereja di live streaming, pasti dia angka na somal marminggu pasti imana dia siapkan di rumahnya, dia persis seperti di gereja dia. Marabit na denggan, dipersiapkannya itu. Alai molo daong, ya, olo-olo mangkuling HP-na, laho imana. Ah, ndang ibereng ninna. Ya, luar biasa, amang. Ya, luar biasa kalau ada orang ikut sekarang live streaming di sini. Tapi kalau, bah, itu keluar imana, ndang tabo bah, pandita Pak Panso na marjamita, adong. Lomo, oh, ndang tabo, itukar muse. Ndang tabo, itukar muse. Ah, ndang berhikmat, sibolis dope i. Ah, i ro sibolis. Ah, ndang toho i pandita Patar Pakpahan i. Ah, pandita i san ma. Ah, ndang toho tong i. Ibuka muse. Ah, ndang toho muse. Ibuka muse. Jadi ndang marminggu. Olat tat-tat ni si ma. Abis amen, amen ninna. Dung i ndang sahat. Pilihanna pe so hea sahat tu gareja. Eh? Itu kan. Jadi kesempatan do pandemi Covid-19 on ndang mangulahon ulaon luar biasa. Justru semakin sumurut. Kan, ya. Justru ini kesempatan. Karena apa? Kita sudah dimenangkan, ya, bahwa iblis, kuasa kegelapan tidak lagi menguasai pikiran kita. Kita udah berkuasa, ya, kuasa Roh Kudus. Ya. Bahwa kita memiliki suatu salib untuk apa? Antong, amang inang, marhite-hite hata ni Debata dibasathon. Nunga, ya, dipaimbaru Debata cara berpikirta laho menghadapi segala macam persoalan, masalah, sakit pun dalam tubuh kita. Kita tidak mau dikeluhkan oleh sakit itu. Tetapi justru kita melihat bahwa itu adalah salib yang diberikan Tuhan bagiku supaya saya mampu berbicara. Ya, tidak mengeluh, tapi saya punya pengharapan. Ya, berpikir penuh bersama Tuhan Yesus, saya akan menang. Ala, ya, opit jala gogot do na mangihuthon ahu. Tidak pernah Yesus menjanjikan bahwa kita hidup tenang-tenang, mulus-mulus, tidak. Tetapi kita hidup dengan salib, opit. Tetapi kita tidak pernah kalah. Ya, tidak pernah kalah. Kenapa? Kuasa Allah dengan kuasa Roh Kudus. Dia katakan, "Immanuel, Allah menyertaimu." Antong amang, nunga laho sibolis i, ahu mandongani ho. Tuhuk ma silang. Di silang i do dihamonangkon ho, ya. Ala nunga marpingkir hita na imbaru, taringot angka na masa di ngolunta on, ya. Justru itu memberikan kesempatan kita untuk berkhidmat, melakukan yang luar biasa untuk kemuliaan Tuhan Yesus. Amin. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Amanami jala Debatanami, pardenggan basa parasi roha situtu do Ho. Dipaloas Ho hami Tuhan mangkalashon Minggu sadari on. Tuhan, nunga dipaloas Ho tondi na odar i, sibolis i, tondi ni portibi on sian hami Tuhan. Dipaimbaru Ho hami asa marpingkir hami angka na denggan, angka na uli, ndada laho tu hami, alai laho asa goarMu marsangap Tuhan. Tuhan, asa hubereng hami na masa di ngolunami, sahit manang aha pe Tuhan, tuhuk na pinasahatMu, asa huhamonangkon hami haporseaonnami maradophon Ho Tuhan. Tong Tuhan, di bagasan tingki on marningot hami keluarga besar amanami Pandita Hasian Purba dohot inang Tuhan, boru Sibarani. Tung tangkas diboto Ho Tuhan, di so tinagam nasida marujung ngolu Tuhan, natuatua nasida, Nyonya Sibarani boru Tapea di Kutacane Tuhan. Nang tompu so tinagam Tuhan, marujung ngolu Tuhan, natoras na manubuhon amanami Pandita Hasian Purba Tuhan, Nyonya Purba boru Simanjuntak Tuhan. Tuhan, ndang tarbaen so tariluilu amanami Pandita dohot inang rap dohot sude keluarga besar Tuhan. Saonari hubege nami di bagasan pardalanan panditanami dohot keluarga dohot rombongan Tuhan, dohot sude keluarga Tuhan, na borhat tu Kutacane nang tu Tarutung Tuhan. Mangido hami tu hasangaponMi Tuhan. Ho ma na mandongani nasida, Ho ma na manjaga Tuhan. Habisukon na sian Ho i ma na mandongani nasida marhite haporseaon na sian Ho Tuhan, marnida na masa i Tuhan. Tongtong panditanami marhaporusan, marhaposan tu Ho Tuhan. Alani i apuli keluarga besar i Tuhan saluhutna. Jala Ho ma na mandongani saluhut keluarga patupahon acara-acara Tuhan. Dao parmaraan, dao pangunjunan. Jala mangido hami sude ruas ni huriaMi dohot parroMi Tuhan, tu hasangaponMu. Apuli ma keluarga besar Purba, Simanjuntak, Sibarani nang Hutapea. Anggiat tarapul roha nasida Tuhan. Tuhan, nang ruas ni huriaMi na adong di HKBP Jalan Lurah on Tuhan. Manang di dia pe nasida, angka amanami dohot inanami na mandongoti ibadah on, na adong di gereja on dohot di bagasna be Tuhan. Dipasupasu Ho ma. Sai pingkiran na rap dohot Ho ma Tuhan, laho mandalani tingki dohot ngolu na pinasahatMu. Molo tung diadopi nasida angka na masa, tongtong marhaposan, marhaporusan tu Ho nasida. Marparbue haporseaon nasida. Ndang ro ungutungut, ndang ro keluhan, alai tutu situtu gabe kesempatan patupahon na dumenggan Tuhan, baen pujipujian di goarMu na badia. Antong dipasupasu Ho ma angka amanami, inanami, nang sude pinompar nasida di saluhut pangkirimon nasida Tuhan. Tuhan, angka ianakhon nasida naung marumah tangga, naung adong dakdanak, dipasupasu Ho ma rumah tanggana, na so adong dope dakdanak, Tuhan, lehon ma i hombar tu lomo ni roham. Angka dakdanak na marsikola, angka dakdanak na mangalului karejo, dilehon Ho Tuhan, diramoti Ho. Asa tongtong Tuhan, di bagasan pos ni roha nasida Tuhan. Tuhan, nang di bagasan tingki on pe, molo tung adong na marsahit Tuhan, dijama Ho ma, dipamalum Ho ma Tuhan. Tuhan, pardosa na godang do hami, sesa ma dosa dohot pangalaosinami, na mangambati di denggan basam dohot asi roham. Jalo ma hami di bagasan Kristus Jesus Tuhannami. Amen. Di hamu amanami dohot inanami, tauduti ma, marende ma hita huhut pasahathon pelean. Jongjong ma hita. Tatangiangkon ma peleanta. Ale Debata, Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM. Pasupasu ma i jala ramoti, asa huparsaehon hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam tanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari, sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma tondina tu bagasan roham. Amen. Selamat hari Minggu ma di hita, tongtong ma tajaga protokol kesehatan. Mauliate di hita.